Bon les amis, aujourd'hui je travaille sur une 206 que je connais bien. Malheureusement, je change le bras de suspension pour la deuxième fois. Voilà, donc je tenais à prévenir tout le monde que on m'a donné un bras de suspension de référence Moog par rapport à l'immatriculation du véhicule qui correspondait pas au véhicule. Donc au bout du compte, ça claquait, ça se joue à 2 centimètres près au niveau de la rotule. Et on vous met ça après sur le dos en disant que c'est un problème de montage. Donc faut pas les écouter, il faudrait acheter un triangle TK, référence TK pour 206 si ça vous arrive, et tout se passe très bien. Vous voyez, moi malheureusement Noroto nous a fourni du Moog et on est emmerdé avec ça. Voilà. Maintenant avec un TK, tout est rentré dans l'ordre. Bonne journée.